Hai guys, kembali lagi dengan Susu Kuli Official. Kali ini gue akan mau bilangin nih kepada YouTuber internet. Saat ini kan lagi musim hujan. Kita harus berhati-hati dengan musim hujan dan harus jaga diri, mawas diri, harus ya bisa memilih gimana hari ini, apa yang diperlukan, apa yang tidak. Ya pokoknya musim hujan ini kita harus berhati-hati kalau naik kendaraan umum atau naik motor atau naik mobil. Saat ini kan lagi musim hujan, musim yang penuh ada kecelakaan. Kalau musim hujan ya kita jangan ngebut-ngebut, kita tuh jangan terlalu ego. Diri kita tuh harus jaga egonya. Kalau kita macet di jalan harus ya sabar, harus hati-hati. Kalau ada lampu merah jangan robot, kita harus lakukan peraturan lalu lintas. Begitu yang gue sampaikan saat ini kepada tunet YouTuber yang lain. Kalau naik kendaraan, kalau naik umum, mobil, harus berhati-hati. Ya itu aja. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Oke guys, makasih sebelumnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.